todos, bienvenidos a un nuevo video. Y en este video con mi hermana vamos a estar haciendo una cosa. Vamos a estar haciendo vamos a estar haciendo un reto de que ahora voy a poner yo una ruleta y a la que le toque la madre, ¿me dejas grabar? Y a la quien le toque tiene que estar en el quinto día fuera de la fogata. Y en el quinto día no podrá volver a entrar a la fogata. Voy a sacar la ruleta, ¿vale? Sacamos la ruleta. Vamos a por la ruleta, a ver a quién le toca. Por favor, que me toque a mí fuera. ¡No! Hostia, no grites tanto. Lo siento. A ti. Y ahora... Que no estoy chillando. Ahora a Estel Nova le toca estar afuera de la fogata. O sea, le toca estar fuera de la fogata y a mí dentro. Entonces a mí me tocará estar dentro de la fogata. Ven, en serio. La madre. Bueno, vayamos a empezar. Que se nos vaya metiendo. Vale, empezamos. Tengo miedo. ¿What? Ahora me aparece cosas, qué bien. Porque yo siempre tenía que estar leyendo y me estresaba, Lo juro, me estresaba, pero bien fuerte yo. Que ahora es más grande esto. Pero, ¿qué es esto? Qué chulo. ¿Cómo lo han remodelado? Aquí con la mochila. ¿Qué es esto? ¿Pero qué es esto? Ahora todos los saca el más grande. ¡Ponlo en la fogata! Y ni caso. Bueno, os voy a decir mientras tanto que lo podéis ver el video en mi canal o en el de ella, que es Estel Nova solamente, ¿vale? Lo podéis ver ahí. Podéis ver cómo hago yo en la fogata y cómo pasa ella fuera de la fogata. La primera en morirse pierde. Tenemos que intentar ganar, ¿vale, chicos? Porque si pierdo... me da igual. O sea, es que me da igual, ¿vale? O sea... ¡Hola! Mira, la primera cueva. El primer niñito. Ahora bichi. No, Penny. Tengo conejitos, ¿vale? Es que soy yo buenísima, tío. No me muero. ¡A la madre! ¿Cómo que no? Retiro lo dicho. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Esto no es posible. Por fin lo hemos logrado. Por favor, suscribiros y darle like. Solamente tengo... Me están tomando el pelo. Jolín. Una casa del árbol. Seguramente Nova querrá vivir en una casa del árbol. Conociéndola. Es que solamente yo tengo 16 suscribidos, pero también suscribiros al de Nova porque ella tiene 12 suscriptores. Y es que le he pedido a algún amigo, le gustan mis videos, a ver, bueno. ¿Qué es esto? Este es nuevo.
Ahora las flautas no aparecen ahí, ahora las flautas aparecen aquí. ¿Qué? ¿Cómo es posible? ¿Y este lugar qué es, por cierto? ¿Este lugar qué es? ¡Ostras! Hay que regresar a ver. O sea, tiene que ocuparse. A ver. Es Julie. Bueno. En el día 5, ella tiene que salirse, ¿vale? Y yo tengo que quedarme aquí. Y yo, ¿cómo no? Soy tan buena que me tengo que ocupar de la fogata. Oh, por eso prefería yo estar afuera. No me gustaba hacer la ruleta, pero qué manera, me tocaba aguantarme, ¿vale? Me tocaba aguantarme a hacer la fogata. En el día 5 se va. Y de allí no podrá comer carne. No. Yo sí podré comer carne. Porque yo no la tendré cruda. Yo la tendré limpia. Ajá. Mande. Pues no sé. Vale. No hagáis caso a lo que ha dicho ella. Estás aún dentro, tú tranquila. Pues tenemos que volver a empezar, ¿o qué? Vale, nos va a tocar volver a empezar, ¿vale? Por culpa de esta señora. Y como no, es que ¡bravo! ¡Bravo! Hay que salirse. Qué estrés. Aquí tengo. A ver, oiga. Que no está conectado, parece que está conectado. Mirad. Por si queréis verme. Aquí estoy con mi precioso. Mirad, sumar todo esto. Cuando yo lo vi, me valía 250 Robux. O sea, y mira ahora lo que me queda. Que bien me explique eso. Vale. Bueno, venga, sigamos con la ronda. Ahora voy a por una cosa para que me veáis la cara. Pero sin que me veáis la cara, o sea. Y como vamos a seguir Carlota con afuera y yo en la fogata. En la fogata voy a estar yo aún. Que yo no quiero estar en la fogata, o sea. Quería que... Ahora mismo me voy a poner una máscara. Una máscara no. De programa. O quizás no se sabe. Empezamos. Lo siento mucho para todos mis suscriptores, ¿vale? Lo siento muchísimo, lo siento mucho de verdad, no haber vuelto, no, desde hace tiempo no haber grabado, ¿vale? Lo siento mucho, lo juro, lo siento mucho por no haber grabado hace muchísimo tiempo. Lo siento, porque o sea, es que, a ver, siempre juego, ¿vale? Sí, juego siempre, ¿vale? Juego todo. Pero
se me olvida de que tengo un canal. Bueno, no se me olvida, sino es que siempre juego y nunca grabo porque alguna vez se me olvida. Y cuando quiero grabar me dicen, ya parar de jugar, ya habéis jugado mucho. O sea, es que me estresa. Pero cuando sea adolescente o algo y pueda jugar cuando me dé la gana, jugaré más veces. En serio, jugaré más veces para grabaros mucho, para grabar. Y así tendréis mucho carabum. Y así tendréis mucho... Oh, se me olvida siempre la palabra. Que no se ocupa esta. Algunos... Sí, esto... Quizás algunos de vosotros estáis en el mismo colo que yo. Pero como nunca me habréis visto la cara, no os habríais dado cuenta. Así que, pues ya me podéis ver. Estoy en un cole, San Juan de la Peña, ¿vale? Estoy en San Juan de la Peña, ¿vale? Como una peña, ¿ok? Y hay allí personas que me veáis, ya me podréis ver que soy youtuber de taza. Bueno, es que a ver, yo también, a mí me gusta el cole, pero ya no tengo tantos amigos, o sea. Y ahora estoy en un grupo donde están mis primas, o sea. Ahí vamos, ¿qué te me digo? ¿Cuándo calotas? No he dicho nada, no he dicho su verdadero nombre. No le he dicho, no es su verdadero nombre, lo juro. Me gusta jugar con estas cosas. A ver, yo siempre cojo la moneda y nunca decoro. Vale, nunca decoro. Porque son buenos, quiero decorar. No sé si te lo espero, bueno, es que... Bueno, habéis visto mi nombre de Roblox. Así, si alguno juega de aquí Roblox, que no se haya fijado bien en mi nombre, atrasar el video y apuntarlo, decirme por los comentarios vuestros nombres y así os añadiré. Así os añado. Porque es que tengo un montón de personas que quieren ser mis amigos. Y ya tengo 416 amigos. O sea, explicarme eso. ¿Sí? Vamos a coger una flauta. Mi hermanita no se fija. ¡Qué flautas! ¡Wow! No. Yo voy a sobrevivir. Lo sé. Sé que puedo sobrevivir. Lo sé. ¿No se enteró? No se enteró. Ahora me voy a quedar así con vosotros. Hay que robar. Me da gracia robar cosas. O sea, yo siempre le robo a todos, o sea. A ver, es que me cae bien y a la vez no. Es mi hermana, pero bueno. Un día tuve un sueño horrible. Vale. Decidme por los comentarios qué tipo de otros retos queréis que haga. Os podéis copiar de algún youtuber que veáis. No digáis nada.
por favor, cuando vayáis a ver el video suyo, cuando vayáis a verlo, por favor me escribáis por los comentarios que he sido yo, que se le he robado. Si no, ahora en la vida real me da un palizón fuerte. Así es que... nunca me sale a mí. Seguramente vosotros, personas que juguéis 99 noches y de todo con más personas, seguramente algunas veces habéis robado, ¿no? Yo robo muchas veces. Una vez que no me dejaba cambiar la hacha, conseguí una hacha fuerte, la dejé en la fogata y alguien me la robó. Me la robó. Os lo juro, que no es broma. No es broma. Así que no sé quién me la robó. Un día jugué con esta señora. Por los comentarios decir si os caigo bien o no. Mira, quizás el pijama, este es un pijama y no me gusta mi cama, pero lo tengo desde que era muy pequeña. ¿Qué es esto? Esto es nuevo. ¿Qué es esto? Esto es nuevo. Esto es nuevo. Un banco. Un banco por la cara. Un banco. Oh, dinero hay que robar. ¿No? Corre, que te hace de noche. Es que esta señora no hace nada. Para recompensaros de que hace tiempo que no he hecho videos, en el final del video os voy a hacer un baile. Un bailecito. Os haré un precioso baile. El mejor baile que hayáis visto en toda la vida. Es broma, no. A ver, el mejor baile, no, tampoco. Tampoco me voy a presionar tanto. Un cofre de oro, un cofre de oro, un cofre de oro. Un rifle. Toma ya. Oh. Eli quiere llegar la primera. Ahora me muero de hambre. ¡La madre! ¡La madre! Lo voy a utilizar que me muero. La madre. La madre. Es que yo sobrevivo muy bien afuera. Debo de estar yo afuera. Yo debo de ser la que esté afuera, Porque mira yo cómo estoy corriendo. Como me quedo sin linterna. Venga, que yo puedo sobrevivir. Que se acabe el día sobreviviendo afuera. Vamos, venga, que se acabe el día estando afuera. Vamos, venga, que ya puedo. Uf, Dios mío. Que me muero. Casi me moría. Vamos a la zona de lobos. ¿Qué no es para tanto ir a una zona de lobos? ¡Ostras! No importa tanto que me persiga un querido monstruo. No sé, es que no importa tanto, ¿no? ¿Qué parece esto? Corre. ¡Uy, va! ¿Cómo me ha quedado tan poca vida?
Como me ha quedado tan poca vida. No. Ostras. La madre. Que casi me muero. ¿Cómo que tengo hambre? ¿Cómo es que tengo hambre? Que me muero. La madre. Me muero. Ostras. Me muero de verdad. ¿Cómo que no hay comida? No hay comida. No me lo creo. No me creo que no haya comida. Bueno, por la mañana voy directo allí. Vale. No sé qué baile os podría hacer. Soda Pop, Golden. ¿Qué baile? ¡Me muero! Que no me ha traído comida. ¿No ha traído comida esta? ¡No! ¡Me muero! Ya pa' que me muero. Es que no me hace caso. ¿No trae comida? Yo estoy investigando. ¿Y ella? No traigo comida. No voy a traer comida. Es que no hay comida. En serio, no hay comida. Es que no hay comida. O sea, que alguien me explique esto. Que alguien me lo explique. Me gustan los conejos, o sea. No tienen punto. O sea, a ver, si hubiera comido, a ver, si hubiera llevado algo de comida, ya sería un punto, pero no lleva comida. Así que no ha valido. Hostia. Venid aquí conmigo. No le digáis nada de esto a mi hermana. La madre.
una espada láser. Yo quería que esta fuera en el que se podía entrar. Pero no es en el que se puede entrar, jolines. Habría sido lo mejor, pero es que mira esta espada. ¿Eh? ¿Qué es esto? ¿Qué es eso? What the? ¿Qué era eso? Piel de oso. Esto no es posible. Piel de oso. O sea, lo mejor. Tengo que ir allí. Tengo que regresar a por una piel de lobo alfa. Venga, que tengo una espada láser. ¿Quién tiene espada láser? Pues yo misma. Yo tengo una espada láser. Espada láser. Toma esa. Tengo piel de lobo. Es que creo que vi una base alienígena. Jejeje. Ah, que el mío se llama Pudín. Bueno, vámonos. Venga. Piel de lobo. Vamos, piel de lobo. Bien, el comerciante ha venido. Tuve suerte. ¡Una pistola láser! El mejor día de mi vida. Piel de oso, piel de conejo, gracias a mi hermana. Piel de lobo normal. Ajá. Oh yeah. Ok, ahora es para 4.
saco gigante. Tengo pistola láser. Tengo pistola láser. Espada láser. Bueno, ¿qué queréis? Bueno, decidme por los comentarios qué otros videos hago y algún baile para que se haga. Pero yo diré a ver si sí o no, porque a ver, dale a tu cuerpo de la Macarena, me lo sé. Golem me lo sé, Sodapo me lo sé, pero no me sé un montón. No me sé todo. Porque yo casi ni bailo. ¡Oh! Día 5. No puedo estar en la fogata. ¡Vamos! Fogata solo para mí. Jeje. Yo puedo estar en la preciosa fogata. Oye, puedo quitarme esto. Yo tengo un buen hacha. Esto no lo quiero. Tengo pistola láser. Esto se me desenvuelve. Cosa buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Ahora cóseselo. Ay, Dios mío. Uy, va. ¿Cómo construir una parcela si no puede estar dentro? ¿Cómo? Pero... ¿cómo has construido una parcela de granja? What? ¿Qué? ¡Que te mato! Que tengo esto, ¿eh? Y esto. ¿Cuál es su casa? ¡Anda! ¡Esta es su casa! ¡Wow! ¡Qué chula! ¡Ah! ¡Qué chula casa! Es preciosísima. No miento. Bueno, me pueden escribir. Oye, que le puede aparecer lobos. Se va a morir seguro. Seguro que muere. ¿Quién vote que va a morir? Que me lo diga. No, mejor dicho. Quien vote que cree que es la segunda en morir, que me lo
haga saber por los comentarios, por favor. Yo quiero que muera. Me da un montón de gracia en mi mascota llamada Pussy. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? O sea, llamada Pudding. Ostras, que yo tengo que estar dentro de la fogata. Yo sí que puedo estar dentro de la fogata. Corre poco yo, que me muero. Corre poco yo, es una carrera. Me da igual que me vengan todos los animales. Me da igual que me vengan todos los animales, ¿vale? ¡Ay, que me muero! Uf, menos mal. ¡Tachán! Bueno, me parece que voy a tirar cosas de comida. Iré a pescar. Será lo mejor. ¿No? Será lo mejor ir a pescar. Creo yo. Eso es lo que creo yo, o sea. No sé si es bueno para la comida pescar mejor. Es que no hay nada. Se ve que no hay ningún pez, o sea. Bueno, tengo que regresar. Ah, bueno, ya te diría. Qué asco. Asco por chocas. Vamos a visitar. ¿Queréis que vaya a visitar cómo le va a esta señora? Su casa. Es que no puede decorar su casa, o sea. ¡Espera! Si a ella le toca vivir fuera, a mí me toca enfrentarme sola a los monstruos. ¡Ay, la madre! ¡Ay, mamá! ¡Ay, mamá! ¡Me voy a morir! Tengo miedo. Ay, no me deja darle al mapa. Uy, ¿cómo voy a hacer yo? Si soy pésima. Si hasta con mi hermana me cuesta llegar al día al nivel 4 apenas. Anda, voy a llegar yo sola al nivel 4. Tengo que coger comida, tú. Necesito traer comida. Vamos a recoger cosas. No tiene nada en su granja. No.
¿Y por qué? ¿Y por qué tiene que llover justo ahora? La primera vez que utilizo una pistola láser, o sea. Ostras, ¿por qué no me tocó a mí estar afuera? Porque ahora me toca ocuparme a mí de la fogata. Esto es lo que no me gusta. Ocuparme yo de la fogata. Uy, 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 uy. Ya no hay árboles cerca, que tío. Voy a plantar árboles aquí cerca. No me gusta el charco más solo. Lo prometo. Pero casi yo me muero. Va a ser un punto para mí. ¡Moria! ¡Moria! Sí. Algo malvado se acerca esta noche. Uy, ¿dónde está? No tengo vendaje. ¡Ja! ¡Toma esa! ¡Toma esa! Y después que yo me moría de ella. No tengo vendaje. Necesito calabaza. Que me muero. No tengo vendaje, lo siento. No tengo vendaje. Ay, Dios, que no tengo vendaje. No tengo vendaje. Si pudiera ser. ¡Me han tocado dos cosas! ¿Dónde hay vendajes? A ver, aquí he entrado. Sí. No, aquí no he entrado. Me logra matarse. No encuentro vendaje. Dios mío. El amor hermoso. Duvida. Estamina. Esquiviré. Ñami ñami no. Guañi ñami ni. Que no hay. Que no hay vendaje. ¡Aquí! ¡Vendaje! Lobo alfa, maldito lobo alfa. Uy, va, que a Carlota no he dicho nada.
Que no la puedo revivir dentro de la fogata. ¡Párate de reír! Tengo miedo. Y no lo digo en broma. La madre. Que siquiera te dejo, que te dejo. A que te revivo. Uy, ¿dónde estás? Te acabo de soltar. ¿Dónde estás? Ay. A que te revivo aquí y así pierdes, ¿eh? Oye, tráeme comida, ¿eh? O tráeme madera, algo. Oye. ¿Cómo que no? ¿Perdona? Oye. Vale, sí, sé poner voces. Decidme por los comentarios si vosotros sabéis hacer voces. Una granja. ¡Ja! Nadie lo ha dicho. Yo puedo decir lo que quiera. No hemos dicho por las reglas, no hemos dicho. O sea, no como... Yo no le he dicho. Yo no he dicho ningún rato. It's you, another love. It's you, ¡Hostia! ¡Ayuda!
No. ¿Qué te pasó? Me he muerto. No me robes nada ni entres a la base de los alienígenas, que se puede entrar. Ya lo sé que se puede entrar. Ya, chica. pero estoy en la que se puede entrar. Ya sé que se puede entrar. ¡Pero revíveme! Uy, estás muy lejos, no me da tiempo. Mira qué lejos estás. No me da tiempo, me da igual. Ay, bueno, que hay un montón de casas. Tengo 2 vendajes. Yo ya te habría sobrevivido. Ya no te pienso revivir. Si acaso la revivo. Si ella no me revive ahora, yo la reviviré. Ella muere en el día 12 o algo por ahí. En el número que sea. Pues yo la... Y aún quedan 2 horas. Y quedan 2 horas. Pues la reviviré en el siguiente día. Me da pena. Es que me estreso. Dios mío. ¿Cuánto llevo grabando? Dios mío. Ay, bueno. Estoy a ver. Mi hermana me cae mal. Mira, aquí estoy yo. Y ella está